Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ бирӕ нал баззад. Чысыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бирӕ рӕтты арӕзт ӕрцыд алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ кадджын мадзӕлттӕ. Ныр дӕр ма цӕуынц. Прогимнази «Эрудит» ӕмӕ Джызӕлы дыккаг скъолайы ахуырдзаутӕ абон сарӕзтой цымыдисаг театралон равдыст. Цавӕр уый та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Уый равдыст федта йӕхи цӕстӕй ӕмӕ нын цы бацӕттӕ кодта, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Армены номыл уынджы кӕддӕр царди Анна Попова, Хетӕгкаты Къостайы уарзон чызг. Иу ӕмӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕ нӕ ныффыста, дыууӕ хатты та йӕ сныв кодта. 1806 азы ацы уынг хуыдтой Къупецаг уынг. Уӕд ацы дыууӕуӕладзыгон хӕдзары цардысты Анна Поповайы хъӕздыг бинонтӕ. Фӕлӕ сын сӕ чызджы адӕм иууылдӕр базыдтой куыд Къостайы ӕрыгон музӕ. Къоста ӕрыгон чызджы номыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ «Анна, иди за мной», сныв ӕй кодта «Скорбящий ангел» ӕмӕ «Святая Нинӕ-йы фӕлгонцты хуызы. Къоста Анна Поповайы куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕйы райгуырд стыр уарзондзинад. Уӕды рӕстӕг чызгмӕ хӕстӕг бацӕуын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыд. Йӕ уарзт сусӕг уыд. Цалдӕр мӕйы дӕргъы-иу поэт алы бон дӕр рацыд, Аннӕ кӕм уыд, уыцы бульвармӕ, цӕмӕй йӕ ӕрмӕстдӕр иу уынд фӕкӕна. Анна Попова ирон адӕмӕн зынаргъ сси уымӕн, ӕмӕ йын йӕ номыл Къоста кӕй ныффыста йӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕй цалдӕр. Уый фӕрцы поэт ӕргом сдзырдта ныры онг ӕфсӕрмыйаг цы уыди ирон адӕммӕ дӕр ӕмӕ литературӕйы дӕр, ууыл. Уыцы сылгоймаджы сурӕт ын лӕвӕрдта стыр тых ӕмӕ хъару йе сфӕлдыстад ӕргом кӕнынӕн. Анна Попова йын разыйы дзуапп нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ йыл йӕхи дӕр нӕ атигъ кодта. Абон махӕн нӕ къухы ис дзӕвгар бирӕ ӕрмӕджытӕ, Къоста ӕмӕ Анна Поповайы хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ уыди, уыдон ӕвдисӕг. Уыдонмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕддӕр зын уыдзӕн Аннӕйы хъуыды бафиппайын, йӕ сагъӕстӕ Къостайы тыххӕй, цы йын дзырдта йӕ зӕрдӕ, уый. Къостайы хӕлар сылгоймӕгтӕй Анна Поповайӕ вазыгджындӕр ӕмӕ ӕнӕмбӕрстгонддӕр удыхъӕд никӕмӕн уыдис. Уый ма ферох кӕныны охыл абон йӕ хӕдзары цур апарахат ӕцӕг театралон равдыст. Прогимназ «Эрудит» ӕмӕ Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзӕуттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Кафыдысты, зарыдысты, аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕрымысыдысты зындгонд поэты биографи ӕмӕ йӕ уӕрӕх сфӕлдыстадон фӕндаг. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостай рох нӕ уыдзӕн, цалынмӕ йын кӕстӕртӕ аргъ кӕной, йе мдзӕвгӕтӕ йын зоной, уӕдмӕ. Ирон лӕг кӕй уарзы фылдӕр, нӕ хуыздӕр ныхӕстӕ йӕ хорз ном ыссарӕм, уый махӕн ӕгас у ныр дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сабитӕ раст цыма ӕцӕгдӕр театры актертӕ уыдысты, афтӕмӕй раргом кодтой сӕ курдиат. Эрудиты разамонӕг Фидараты Эммӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрмӕст абон ахуырдзӕуттӕ нӕ ӕрымысыдысты зындгонд поэты ном. Йӕ кадӕн ахуыргӕнӕндоны кӕнынц стыр куыст. Прогимнази Эрудиты бирӕ азты кусы бӕстӕзонынад къорд, кӕцы сӕрмагондӕй ӕмбырд кӕны Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Уыцы ӕрмӕджытӕй цалдӕр азы размӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иумӕ сарӕзтой мӕнӕ ацы чиныг, кӕцыйы равдыстой ӕмӕ бӕрӕггонд сты Къоста цы хӕдзӕртты царди Дзӕуджыхъӕуы, уыцы бынӕттӕ. Скъоладзаутӕ ма бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд равдыст дӕр. Сӕ нывты равдыстой Къостайы аивады ӕууӕлтӕ, сывӕллон сӕ цы хуызы уыны, афтӕ. Чи йын йӕхи ныв бацӕттӕ кодта, чи та экспозицийы хуызы йӕ уацмысты хъайтарты равдыста. Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабар.